It's a crazy, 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 crazy feeling. It's a crazy, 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 crazy feeling. It's a crazy, crazy. Maya ni mok lai jao. Masa kabui tong muni tong saji maliya. Good afternoon, guys. Kolman dukhu mar suka. Etne tabuk parcel thangwi naini gina. Bwtwi rok no parcel kaham na. Thangwi naini gina ko parcel naini. Tabuk hwnkhe nogo sophaikha, parcel naina bagwi joma wnglaijak, ani parcel no. Tabuk hwnkhe eko twi phaikha parcel, mo hwnkhe kurti hinjago. Eko ani baby ni parcel naikhe no ta. Mane tabuk khulogwi nailainai bahai wngno. Parcel. Ba, bo hai rok. Naina gina ta. Bwswk naithok. Wow. Chini baby ni parcel naithok bwswk. Mono ta. Ongoni. Osa mwtai ni bata. Tei tamo hwn sajinani. Je nangnai rok, nangnai rok nahai bidi ani oro tongo. Ani oro parcel nana hwnkhe kwbangma se manai. Ang bai puja phuru berai bai mano okologo bike kaui. Yang khai iko nari. Puja ni bata parcel maya hinwi kablaijak moklaijak. Sida. Wanajak suka bongor la hai. Maya ko puja ni ri maya hinwi moklaijak. Masa kabui tong muni tong maliya.